Am I really that much to handle? Breaking these figures down like a camera. You don't really to throw you out. Hey my lovings, please do welcome back to yet another episode of my life. My name is Uendi for those of you who do not know me, also known as Umamaka Imino Baby You, okay? To my returning subbies, please do welcome back, and to my new babies, please do stay and become part of the family. Kumnandi app. So guys, I just decided like a few minutes ago, but I should start vlogging. Because when I was vlogging, I was actually gonna start the vlog because you guys already know. Okay, and so today it is a Friday. I was supposed to go and do my nails, Kwashe's collection, but we got held up. So we are off to Pisha's. Where are we going? Oh, let me show you guys Ushes. Hi guys. This is my boss. This is my boss from Kasha's collection. So I'm sure you guys can already see Basiapi. We are going for a shoot, but I'm not sure where we're going. Siapi says It's a surprise for them. oh, okay, he just said it's a surprise, guys. You will see as Basiama because Nam and the other, so it's a surprise for every one of us. So I'm with the ladies, Sana. Yo bahle abantu bakasheze guys. Usheze bathatha vya abantu. Sana engathi baphikwe endaweni eyi-1 kwathiwa wena iza ndifuna wena kwathiwa ndifuna wena. If there's one thing about Usheze, uyakwazi uselect her e-models. Can you guys go on TikTok and follow the page Usheze collection/fashion, and also on Facebook it's Usheze collection. It's just Usha's collection on Facebook. So I'll be posting more about Usha's collection, guys. I'll be posting a lot about Usha's collection. So yeah, I showed you on the previous vlog, so I'm gonna take you guys with me today as well. I don't think we are doing much, but I just want to take you guys with me. So masambenike see a surprise location ending as you now. I'll see you guys. Ndiyamazi mna thetha ngaye but nani ngekho. Sifikile and as xa nakule ndawo, it looks so beautiful. Oh, le ndawo looks so beautiful, but ndiyaqala nokuza kuyo. Why ndiyikhupha lena ndiyisabe? Because it's not like I'm gonna use it. Nansi le ndawo. It looks so beautiful. Shazi ndani ngamala le ndawo. Montague Gardens. Iyo. More guesta. It looks so beautiful. So sizoqalisa ushuta ngoba ifoni yami sana ibhetri ilow and lokho nginqimle iPepitech and it's one of the dresses engizoshuta ngayo. Ooh. Okay, let's go for it, guys.
ixesha ngoku ngo-20 to 11 and ndisuka kuSlate by Twins. As you guys can see, my hair is done and I am so happy. But ke xa ndiye kuSlate by Twins, obviously ndizobuya ndi-happy. So I am now going to Siskhanyi to get my face dolled up. Sana ndiyothuka ba iTom yam is already kwi-makeup yakhe. iTom yam noNkqubela, you guys know noNkqubela, she's always late. So sekeke i-makeup appointment, sekeyenzile intloko, sekeke i-makeup appointment yakhe and mna andikafike nakwi-makeup appointment. Like, that's new. Zindaba ezintsha ezo, but zindaba ezimnandi obviously. So I'm just going to Siskhanyi. I'm not even sure uba sizohamba ngabani ixesha because noNkqubela bendifowunele wandibuza uba iqala ngabani event and I'm thinking uba iqala around 1 but inoba sizohamba ngo-2. But xa segqibile yena then akhona into ezasibambisa because ndiye ndilityaziswe nguye, ndilele ndiklinile izolo. So happy. I think ngoku the only thing, if ndiye ndanale xesha, the only thing endizofike ndiyenze endlini kuhlamba nje ifestire, but ke uhlamba ifestire akuthatha ixesha elide. I'll just do i-windows xa ndifike endlini and then ndinxibe and then done. Abantwana bam bazoyaka inini yabo ugogo. So ndisorted. So masameni guys, manini xa sifika kuSiskhanyi ndingabikho late. Nkosi yam. But in 20 minutes ngoku, I'm coming from eGugulethu to their adult. So 20 minutes from Gugulethu to Delft, I don't think andizolenza ixesha. Because sana last time when ndafika engandishout andifuna ubhatala i-late payment. Guys, now I also pay late payment fee kuSiskhanyi, ningabikho shocked. If ndiyena late mhlambe 10 to 15 minutes then ndiyayibhatala i-late fee. So ningabikho shocked ndani xa ndisiya kuSiskhanyi uba hayibo why sibhatala i-50 I also do pay i-50 late payment because uSiskhanyi only takes bookings. That's one thing I love mostly about her, because uthatha bookings. Mna andizithandi indawo ezithatha i-walk-ins, andizithandi nyani. So I prefer uba ndibhukishe then kuthiwa mandize then ndize ndibe right. So kudala ndiloqa sana kudala, yo it's already 2 minutes oko bendiloqa. Masabeni guys, ndizondibona xa cutesy and also, yo guys, I'm so happy with i-dress yam. Sana the lady onenza lady dress, she ate and left no crumbs. Yo sana something wrong. She ate sana. So the lady ndimfumene through Vince. Vince ngulo siya kokwabo, ngulo kukho umgidi kokwabo. So I got the lady through Vince and wayekhe wamthungela before, but I didn't know of him na, like bengamazi, and I thought about expensive. Yo guys, one thing about him na, andithanda uspend imali, like andithandi nyani uspend imali, especially if I'm gonna spend imali kwinto that I'm only gonna wear a day a1 and then ndingaphinde ndinxibe. But yo, she's so affordable guys, she's so affordable and uyayenza into yayo, uyayenza sana. I'm so happy with the dress. Like let design ndimnike yona, ndimnike i-design that I want something enje, and she was like no, it's too plain, it's too simple, ngicela sitshintshe apha nalapha. And yo, the results sana, I'm so happy. But ke nizondibona xa sendifike endlini, xa sendinxibile, ndenze get ready with me guys, and namhlanje ndifuna unithatha with me. So this vlog izoba ileya izolo, and like guys, before leni vlog I think I still have i-vlog ezi-2 no, I think I still have i-vlog ezi-2 and funeka ndizi-edithile. Oh guys, the editing sana, it's the pits. So yeah, enough with the yapping. Masameni sekuSiskhanyi. I'm gonna see you guys as soon as ndifika pha. Let's go. As early as hell. Mole? Sawugqibile Khanyi? Cha kodwa sithi ndisafuna ukushawuta uba hayi ngexesha lam sisi. Ndifuna ukuthi awusoze ngexesha lam, umuntu obhizi ngoku ngexesha lam cela suke ndihlale. 11 sisi. Dieni, ixesha lamba u-11 ngo-11 ndifuna ube ndihlele esitulweni sisi, ungayixoxisi. Ndile elukufa. Sana. Ngase ndizitye. I look so scrumptious. Bethuna, I'm just coming back from uSiskhanyi because what do you mean bandinje? Ndimlo unjena. Yes. Oh, Bethuna, me makeup artist ngiyabheja ngayo.
ndiyabheja ngayo. If usaid Cape Town, usaid Delft, yena usaid Delft, but I'm not sure about unqena utravelisha because mna ndiyatravelisha xa ndisiya kuye mna ndisuke eKhayelitsha to eDelft ndiyokwenza ubuso. Intloko yam ndiyenze Gugulethu kuSlate by Twins. So uba useGugulethu cela uyokwenza intloko yakho kuSlate by Twins. I've been doing my hair kuSlate by Twins. Oh, actually ndaqala ngemini eyi-1 ukwenza intloko kuSlate by Twins. Ndaqala ngemini eyi-1 ukwenza ubuso kuSisikhanyi. So anniversary yabo nam, it's the same day because ndaqala ngo-2022. I can't remember the exact date, but kwakungoJune. Oh, nge-10 kaJune. Ndaqala nge-10 kaJune. So nge-10 kaJune anniversary ye-makeup artist yam ne-hairstylist yam. So I've been doing my hair kubo kubayi-2. They always eat ngesan if there's one thing. Like akhona laa nto bafuneka ndizijonge esipilini ndithini ndimnike ilook. Yeba ukhanyi today unenza something different because this makeup looks a bit dark and I love it so much. Like ndiyazoba ndiyayibona into endiyibona but it looks dark but it's eating. Sana kuloo dark kwayo andiyazi ngexekisa njani but it's eating. And my hairstylist 1,000 out of 10. So ngoku ndiki-Uber, I am going back home. I think I am done with everything. The only thing that I still need to do kuyothenga into yogita, and at this point in time I'm not even sure uba ndizothenga ntoni, but I just asked uHabi uba makahamba yondithengela but ke naye akayazi uba uzandithengela ntoni. So I think I'll just sit xa ndifike or maybe let me just call uNonkqubela itshomi yam and then just check with her uba uthenge ntoni, if there's anything sekeyithengile then ndizothenga mna le nto engekayithengi because sihamba together. But asihamba together but asigidi together like laa nto uba sithi sidibanise imali then sigide ngento eyi-1. No, sihamba together but I think umntu uzazigida, umntu uzazithengela into yakhe yogida and then maybe ke xa sigida sizogida ngexesha eliyi-1. Andiyazi guys, andiyazi uba ndi-explaine njani. So ithi nesithina zangoma kanene zesiXhosa iyo zandiculela later on guys, nendazi ke nendazi xa ndiculayo zandiculela later on. Ingxaki neba nomntu ngoba beneba no-Olwethu benza ndiculela ndizandiculela but masambeni guys maniye endlini ndonxime ndizofika endlini mhlawumbi ifestire but sana with this look, with this face, ain't no ways andizokwazi ngofuneka ndifike endlini nditshintshe and then wait for umama ubahloma. So masambeni. Hi my loves, sana ndisandofika endlini ngoku. I am running extremely late. Umama kazazi already texted me uthi bana sekegqibeni ngonxiba and bensithi ba uyaxoka and she showed me video call ugqibeni ngonxiba but I just got home ngoku, but lucky enough in a make sense and ndihlambile so like in the right. So I just want to show you guys today's OOTD. I'm just going to show you the dress then ndiphinde ndinibonise xa ndinxibile. This is what I'll be wearing. I know ingathi ayenzi sense ngoku but you guys will see. I was so indecisive between these two bags but I don't think this one is working out, so I'll do the famous bag eliphatha okokoko noba ndiyaphi, and I'll also wear this gold shoe that you guys already know. So masinxibeni. And then, so I also sent uHabi to go and get me the things and ezinedayo for ugita, but uzobona yena phaa uba uzothenga ntoni andiyazi nyhani. So masinxibeni guys, sinonkqubela then sihambeni. Outfit check. Guys, andiyazi uba ndizoyenza njani le OOTD because I feel like akho ndawo indinikayo apha like indawo yoba ndiyenze like indawo right, but I'm just gonna have to use le nto ndinayo. Okay, so this is the dress. Oh, this is the length. Oh, I love it to the gods. Sana umthungi wam, she ate and left no crumbs. Sana, because what do you mean? Like it fits me like ngale ndlela bendifuna ifithe ngayo exactly. Wenze like that design guys ne ndimnike into ndathi I want into epink ne ndamxelela uba I want it to be full length. And I told her uba ndifuna ibe into ezoveza ingalo apha anything. So
Wayinika, she gave me exactly le bendiyifuna, but khange ndibe ne-idea, bendingena-idea yoba izoba njena, but yeah, it came out looking so damn good. So I'm just waiting for Happy Ngoku to get home with her zinto endimcele yandithengela zona, and I'll also wait for Magazazi. I'm not sure if they are done, because I think bebelinde uTakazazi besahlamba and then isihambe. I think the time is now angazi xesha ngibani. So kumgidi lendo my son, guys, as long ngimuhle, but suddenly namhlanje I'm so proud of us because see early for the first time, like we are, especially uNomgqibela, she is very early wogqithe nam namhlanje, but thila ngoma nanene. Oh hayi guys, ndilibele xolo bese ngicenza ndiculela, but ke ndibela ithila ngoma sana mntanam akatefi lo mncinci andiyazi. Come guys, bye.
apha for today. Ndaphinda ndinibone some other time because I need to. Funeka ndibhizi zizinto zabantu abadala. Baba yini guys for today. Ifowuni yam izocima. So nindivalelisa apha for today. Ndandibona ngomsa guys. Kuyivula sana andifrats alazi noba la mafloko noba la mafloko anexesha elingakanani ndinawo apha entloko ewe ke ewe sana izolo ndaxakwa yiglu ingakanani apha kwi-hairline ndangena kuTikTok ndagugulisha ndajonga kuthiwa isebenzisa ivaseline hayi sisi yayithi tuncu ivaseline yaphela tu thatha ivaseline uyiqabe apha iqabe kwi-hairline yonke thatha itawuli uthi so ithi khuncu iphele tu sisi bendiqala nam uyiva bendingayazi ndithi heyi sana ndiphatha ndamkela zinwele. Hey my loves, hey my dolls, molweni. Am I starting a new vlog? So guys, the last time ukhona umuntu ebecommentile and said why intro yam ingathi irushed ngoku ingathi ndiyanibhanqa xa ndisenze intro. Guys, to be honest, okokoko xa ndisenze intro ndisoloko ndileqa ndisoloko ndingxamile, but hopefully I tried ngoku. So I just came back from Ukhanyi. Oh, okay, just to give you guys an update. I am going to Imaskandi Festival and the time is now 3:30. So going to Buso Ukhanyi and I am going to Slate by Twins and go to do my hair. So now the pandemic, let me tell you guys a story. Let me tell you guys a pandemic. So I didn't tell you guys that. I just started working. I'm doing a podcast and the presenter a podcast Hair Talk. Ngicela niye ku YouTube guys and just subscribe to popular chats on YouTube. So izodlala apho. So today we shoot the first episode of Hair Talk. So what happened is one thing about me, when it comes to WhatsApp, I suck guys when it comes to WhatsApp. Like ndiyamlibala messages ndingazoyi. So we were sent a message sometime during the week and we were told we were shooting today, like the first episode day to shoot namhlanje. Did you end to see the message? Nope. Khange ndibone message guys, and I only saw the message namhlanje ekseni at 9 a.m. and we were shooting abanexesha ngo-9 a.m. So that's the time ndibone message. Ndaxhuma ebhedini guys, ndaxhuma andazi uba ndihlambe njani ndihlambe nini, but at 9:30 besendisestudio 9:30. But ke so because I didn't know uba siyashuta namhlanje bendizixela uba ndizovuka ekuseni ngo-9 ndiyokwenza intloko kuSlate by Twins, xa ndigqibile ndiyokwenza i-makeup Ukhanyi. So ngoku everything got delayed, yonke into like ulife wam uvese wamagingxa because I had to go to shoot and then sishoot things sagqiba ngo-12 and then after shooting ndaya kuSlate by Twins xa ndikhe ndizofike ndenza intloko. Xa ndifika kuSlate by Twins seke nabantu shema seke sebafake inwele and obviously before enze mna funeka aqala agqiba aba bantu abafake inwele and I was like appointment yam kuKhanyi it was at 1:30. So ndaqonda ndizomenza 1:30 kuSlate by Twins. So what I need to do mandisuke eGugulethu ndiye eDelft, then xa ndigqiba ukwenza i-makeup ndizophinde ndiye kuSlate by Twins. But guys, kumandi uzalwa nabantu abakuthandayo because there's one thing about my brother, he loves me down. Nangu brother wam, please say hi to the vlog. Hi. Nangu brother wam, you guys already know him. So
So we went Dextella and was like in DP, and then I told him ba ndiyagowa, and then I told him ba kwenza kantoni, and was like ba so wara when ahamba eDelft, the request awu eDelft, and then xa ufika eDelft xa ugqiba ukwenza makeup just let me know, then ndizokuthatha ndikuse eGugulethu, and then from eGugulethu ndizokuthatha ndikuse eKhayelitsha, because uyandibona uba ndiyagowa and uyandibona uba ndiyapeneka, and if there's one thing about umntakamamam akafuni ndigoyo, so like efuna undibona ndi-happy. So I'm with him, ndiya siya ku-Slade by Twins ke ngoku to get my hair done. Hopefully uyive yam ndizawufika sebeyiprephile, ndizawufika sebeyenze yonke into, then ndizawufika ndihlale esitulweni ndenze, hopefully akho nto ndizawufika ndilibazise, because ubrother wam uzofika ndilinde phaa ndenze ndigqibe ndenze eKhayelitsha siyabe. So kudala loqa guys, it's been 3 minutes, but ke bendivenda bendifuna univendela ba imini yam sale iqale kakubi, iqale wrong, but otherwise I think i-shoot yethu the first episode yambe kakuhle, ndicela niyibukele. But when this video comes out, when this vlog comes out, obviously uzobe seyikhona, but ndicela noyibukela if you go on Popula's chats. I'm just gonna attach a screenshot apha of their TikTok page so that nizoya kuyo. Please do subscribe guys, ndiyacelani, please ndiyacela, because kukho mna nisubscribela mna, because nina ningabantu bam, because nina nifuna undibona kwezi-screens zenu every day, ukhobona. So yeah, masameni ke guys, without uloqa kakhulu, I'm gonna speak to you xa ndifika ku-Slade by Twins. Let's go. Again, Sana did they hi because ndibuye ndengumntu omtsha, ndengumntu different. So I just came back from Slade by Twins. I'm sure you guys can see. Sana, I look so scrumptious. Also, this is the week from Shein. I'm sure you guys still remember from that other vlog. I'm not sure about Yeskapi, but that other vlog, I'm sure you can still remember. So this is, yeah, guys, this is an HD mdasekhaya, because lace way. So we are late. The time is 5 o'clock on the dot. So you told me I'm good darling for there's something that she needs to get, but and then uhappy naye akekho, but andiyazi basizothini, but ngoku I'm on the way to endlini. Hopefully uhappy uzokwazi uza azisisixo, and then so sesihamba together. I don't know, but I'll update you guys along the way. The latest an event is 5 hours event, but 3 hours means about ube down, ube right. So I'm gonna see you guys obviously I'm not gonna take you guys through my OOTD and all that, because I'm already running out of time. So once ndifike endlini ndizofike ndinxibe, then ndihambe ndizobona. I think ndizobona xa ndifika event ngoku. Am I really that much?